ensonga edinde seda bwa Kyabazinga kansubire nti buli mwembi asobola okubanga akungana tinikyo kasitantuse aye nontanze tuyifaako oba ebalume abembi abayembere Kyabazinga mwire ku saidi eno nimwe abatayembere Kyabazinga mwena mwire ku saidi eno tinikyo era nga kitumudde makiikiriza kubanga nikudimu ku nsonga edinde so wano okubanga nenda tusobola okubanga tutegeera kantandike nimwe abembi abayembere Kyabazinga iwamena gwe niwaniye wamasirikoni avoko chovobo na nekanzu wajera bire wade emyoji tolamu mento ndi asokidinga sirikoni avoko zine yayembere Kyabazinga mento ndi asogeza busungu wena ate wamewo muwale weni waniye tina baby nizali kwemba ni wati na baby ai wane ntituli mukwemba kodi walokingire mwakemba tibaka mazeyo ate weni wani ko mukono afande kadabada ni wafande kadabada ayo chidinga obwa Kyabazinga tibwa kutaire mu likodi ni mu likodi ndimu kalo baba kutaire mu likodi soka webaze yakuteiremu afuvuwe ani yakuteiremu obayise bantu kadabada kankuveku wema flower galo kankubuze kumubere mulindirira ki baye tulindirira natulinda lunaku jamube mulindirira nani wama akemba kaimwe kabereka kuba nga buli wamu oja ku TV akemba kaimwe kakuba ayi kambabuzeku ilo akiti mwayemba wewe niko mukono ni wani brother ndi omukonkome we blazer ni so kwire kumbali wayemba ku akemba kabwa Kyabazinga wama iwe ni wani ye radio mukugu agira mukugu soko tyame mento ndi asoli kubenanga mugandere wa mukatebe bana imwe bademi okutyama bana mutegumula iwe mento ndi asoli kubonanga Simba ali kusindika wegira dio mukugu engeri joka ali omwana omuto kati weyemerera kuvalinga gira dio mukugu nkambu walira tonkambu walira ninze no batatyama mu nsonga daimu mwena engeri je mutereire kati katutandika omukolo hoyika nkubuze kulwachi abana abasoga abandi bana abali wano tibayembere Kyabazinga kino ndi kyangu kyagana yebiri bityo ate biri bityo oboneka oli kuwayiriza na mawulira agali ne busoga gira dio mukugu kankubuzeko wali osubira nto inzo butemba kumbaga ya mwenemu nali njisubira kale obange mwe timwasobola kujja kwembera Kyabazinga kati abayembera Kyabazinga leka basobola okubanga basi tukabogera kuje muli kadabadolesa no eringi sobola okubanga oyogera ku yebe ina batayembera Kyabazinga mwena mukube ndulu bana kadabadali bakoba nti mukubire ku ndulu okanula maiso tintedi nyamungadda kadabada muvuga nkeera va kuvuma mwokanula maiso tintedi nyamungadda mama owulire bwakuvumye kadabada ovavumani empube ovavuma muvuga nkaira oba ovavuma mentonirasi bava kuvuma mboli mpube bana tiri kwenda kuyombera wano mentonirasi katinze nkole ntyaje atasambaganye embaliga jewa yakoze ki kubanga bwo bwa Kyabazinga bwalonze bana abembi bonka tina baby wama nkole ntyanze kadiwa mwene busoga ndidinganize mwene busoga mentonirasi owire gundi kyavukoba ekingamye na kuno wenchacha mentonirasi ngo busungu bungi ovavumani enchacha tina baby tokola lutalo sokotyame ikaikana kati wamzee musobya tina baby bero limukoba kiye nabanga kutukali mentonirasi tina baby avako nkubaka mambo toyiseiziye okolaga bunda mentonirasi tonvu magabunda nzondi dio bukambwe bwange mentonirasi toni gaino kubanga okidi bulungi bembi banji bebalobera okujja okwemba wamatini kyanko Dennis mentonirasi ndozo uliye okakaisa nti abembi abandi boti bayenda kwembera Kyabazinga iwe mentonirasi wena kansoke nkwesoni wetenda kumanirira wamakati we flower galo kati wayenda okujja okwembera Kyabazinga waliyenda sente dikozesa kiye iwe okali kufumbirwa ndozo okakaisa ndi flower galo yali sente yali ija kubanga adizimbamu ate iwe oboneka waliyenda bakuwe sente ojo yembe mwene embe dindi mentonirasi tonvuma wamakulude masika nkubuzeko singa mentonirasi bamuwa sente do bamukanti do oli kwembera ayenge sente do dava mu kibiina kyaifa kirere ite sente do dandibaire nungi mentonirasi ndowooza ovawulira kulude masikyava okukoba nti sente yekibi mugireke ndowooza owulire olude masiba bwakuvuma mba oli wali wamputa aye kadabada elwaki totolako okuwaire 5,000 nodi waku mentonirasi nalyaku iyi kadabada wena leka tibakuwaku ku sente waire nusu ndala wamani malibe kadabada tibamuwa sente ngobona oboneka oli kwenda kulya mululime ni muluzike kati okwenda ove mubembi baina abatayembera Kyabazinga era kiboneka kino kyani malibe kikotaire bwakito kive wano ayi kadabada nga Simba afunye engumi ndowooza Simba owulire kadabada akobye nti niwoomu kubatakwiriza kati ng'osirikirira oli dubaki oli kubafuga ya kadabada kadabada mentonirasi ava kugeya
yati kufanana akadabadanga abasaadde batabuyika ino ekinatama tusuulira bulezi mwidyemu nebyobulezi yoyufula wagala biki ebyo byogemye mu kaveera ate kayayana kakiye kalezi kabwende wena kogemye ekikuba mukweddaala n'obitira y'omusawo meya akuwa kati mwembi kyoyo ni oyo akema okupi ne blazaluni we mento ne soko kya mesiri kankulobaire okwogera mentoniras nimu abande so wano tonka kakusawula mbali ganve wano kadabadanje enkube mentoniras oyo baidda kumana kiweno obutitiza obukuli ndidi kuyamba ye ate anefuulire iwe mentoniras tunefuulire mentoniras tonga yagunwa